밤 11시입니다. 오늘도 기억에 남을 이야기를 전합니다. 잔상입니다. 오늘은 비가 내리는 뉴욕에서 서로 다른 하루를 보내게 된 두 사람의 영화 레이니 데이 인 뉴욕을 이야기합니다. 영화의 주요 내용과 결말에 대한 언급이 있습니다. 누군가와 같은 장소에 도착했다고 해서 같은 하루를 사는 것은 아닙니다. 한 사람에게 비는 낭만이지만 오늘의 질문은 사랑하는 사람과 내가 같은 풍경을 좋아하는가가 아닙니다. 서로 다른 풍경을 보고 있다는 사실을 얼마나 솔직하게 인정할 수 있는가에 가깝습니다. 이 방송을 위해 만든 네 곡의 피아노와 쿨 재즈 음악도 함께합니다. 빗방울처럼 가벼운 건반과 작은 트럼펫 소리 사이에서 영화의 하루를 천천히 걸어보겠습니다. 비 오는 날에는 도시의 소음도 한 겹 멀어집니다. 창문 가까이 앉아 있다면 잠시 불을 낮추고 오늘의 첫 번째 거리를 함께 바라봐 주세요. Rain writes silver on the avenue. Taxis blur like memories do. I missed the train, I missed your call. Still your shadow crossed the wall. Stay a little rainy New York night. Keep the window soft with light. If tomorrow changes every view, let this piano remember you. Coffee cools beside my hand. Nothing went the way we planned. A muted horn across the room turns the darkest shade of blue. Stay a little rainy New York night. Keep the windows soft with light. If tomorrow changes every view, let this piano. 개츠비와 애슐리는 주말을 보내기 위해 뉴욕에 옵니다. 애슐리는 대학 신문을 위해 영화 감독 롤랜드 폴라드를 인터뷰하고 개츠비는 자신이 좋아하는 도시를 연인에게 보여줄 계획을 세웁니다. 개츠비의 일정에는 호텔과 식당, 피아노 바와 센트럴 파크가 이미 아름다운 장면처럼 배치되어 있습니다. 그는 사랑도 좋은 영화처럼 준비하면 원하는 분위기에 도착할 수 있다고 믿는 듯합니다. 하지만 애슐리의 인터뷰가 길어지면서 두 사람의 하루는 갈라집니다. 비는 계획표 위에 선을 지우고 각자 예상하지 못한 사람과 장소를 만나게 합니다. 우연은 사람의 마음을 새로 만들기보다 이미 있던 욕망을 드러내는 경우가 많습니다. 애슐리는 화려한 영화 세계에 마음이 움직이고 개츠비는 익숙한 도시의 골목과 오래된 취향으로 돌아갑니다. 같은 여행이 두 사람에게 다른 의미였다는 사실은 늦게 드러납니다. 한 사람은 둘만의 주말을 꿈꾸었고 다른 사람은 자신에게 열린 새로운 세계를 향해 뛰어갑니다. 첫 번째 곡 레인 온 렉싱턴은 약속 장소에 먼저 도착한 사람의 시간을 담았습니다. 피아노가 기다림을 말하고 작은 트럼펫이 답장처럼 뒤늦게 따라옵니다. Rain writes silver
Taxis blur like memories do. I missed the train, I missed your call. Still your shadow crossed the wall. Stay a little rainy New York night. Keep the window soft with light. If tomorrow changes every view, let this piano remember you. Coffee cools beside my hand. Nothing went the way we planned. A muted horn across the room turns the dark a shade of blue. Stay a little rainy New York night. Keep the window soft with light. If tomorrow changes every view, let this piano. 개츠비가 사랑하는 뉴욕은 현재의 도시라기보다 오래된 영화와 재즈 음반 속에서 완성된 뉴욕에 가깝습니다. 흐린 하늘과 빈티지 호텔, 칵테일 피아노가 그의 취향을 설명합니다. 사람은 장소를 사랑할 때 그 안의 불편함까지 사랑한다고 착각하기도 합니다. 그러나 실제 도시에는 교통과 지연, 비싼 방과 엇갈린 약속이 함께 있습니다. 개츠비에게 비는 자신이 상상한 뉴욕을 더 아름답게 만드는 조명입니다. 반대로 애슐리에게 비는 취재 현장을 더 복잡하게 만들 뿐이고, 그녀의 시선은 날씨보다 눈앞의 유명인에게 향합니다. 둘 중 누가 도시를 더 제대로 보고 있다고 말할 수는 없습니다. 다만 두 사람은 같은 길을 걸으면서도 서로의 시선이 어디에 머무는지 오래 묻지 않았습니다. 관계에서도 우리는 상대가 나와 같은 장면을 보고 있을 것이라 쉽게 믿습니다. 그래서 엇갈림을 발견하면 변화보다 배신처럼 느끼고 처음부터 달랐던 마음을 뒤늦게 해석합니다. 사랑은 같은 취향의 목록보다 서로 다른 장면을 설명할 수 있는 대화에 가까울지도 모릅니다. 무엇이 좋았는지보다 왜 그 장면에서 혼자였는지를 말할 수 있어야 합니다. Rain writes silver on the avenue. Taxis blur like memories do. I missed the train, I missed your call. Still your shadow crossed the wall. Stay a little rainy New York night. Keep the window soft with light. If tomorrow changes every view, let this piano remember you. Coffee cools beside my hand. Nothing went the way we planned.
a muted horn across the room turns the darkest shade of blue. Stay a little rainy New York night. Keep the windows soft with light. If tomorrow changes every view, let this piano. 애슐리는 인터뷰를 마치고 돌아오려 했지만 영화 감독의 작업 중인 작품을 보게 되고 각본가와 배우를 차례로 만나며 예상보다 깊숙이 영화계의 하루로 들어갑니다. 그녀의 서툰 솔직함은 유명한 사람들의 경계를 무너뜨립니다. 애슐리는 준비한 질문보다 눈앞의 감정에 반응하고 그 즉흥성이 새로운 문을 계속 열어줍니다. 누군가에게 인정받는 순간에는 자신이 갑자기 더 특별해진 것처럼 느껴질 수 있습니다. 평범한 일상에서 벗어나 화려한 세계의 초대를 받으면 원래의 약속은 잠시 작아 보이기도 합니다. 영화는 애슐리의 선택을 진지한 성장서사로만 그리지 않습니다. 들뜬 우연과 허영, 순진함과 호기심이 뒤섞여 하루를 빠르게 끌고 갑니다. 그 속도는 개츠비의 느린 피아노와 대조됩니다. 한 사람은 새로운 사람을 만날수록 활기를 얻고 다른 사람은 약속이 사라질수록 오래된 노래 안으로 숨어듭니다. 두 번째 곡 엄브렐라 애프터 미드나잇은 대사가 없는 피아노와 트럼펫 연주곡입니다. 말이 많았던 하루가 끝난 뒤 혼자 우산을 접는 순간을 떠올리며 만들었습니다. Rain writes silver on the avenue. Taxis blur like memories do. I missed the train. I missed your call. Still your shadow crossed the wall. Stay a little rainy New York night. Keep the windows soft with light. If tomorrow changes every view, let this piano remember you. Coffee cools beside my hand. Nothing went the way we planned. A muted horn across the room turns the dark a shade of blue. Stay a little rainy New York night. Keep the windows soft with light. If tomorrow changes every view, let this piano. 혼자 남은 개츠비는 우연히 옛 연인의 동생 찬을 만납니다. 학생 영화의 촬영장에서 두 사람은 예정에 없던 키스 장면을 연기하고 비오는 도시를 함께 움직이게 됩니다. 찬은 개츠비의 낭만을 무조건 감탄하지 않습니다. 그의 허세와 오래된 취향을 가볍게 놀리면서도 그 취향이 어디에서 왔는지는 정확히 알아봅니다. 이해받는다는 감각은 칭찬보다 더 깊을 때가 있습니다. 상대가 나를 이상화하지 않는데도 내가 숨기고 싶은 부분까지 알아보는 순간
사람은 뜻밖의 편안함을 느낍니다. 개츠비와 찬이 가까워지는 이유도 완벽한 조화보다는 솔직한 불일치에 있습니다. 둘은 서로를 조금씩 비웃고 반박하지만 그 대화에는 상대를 실제로 보고 있다는 감각이 있습니다. 좋은 관계는 늘 부드러운 말로만 이루어지지 않습니다. 나를 작게 만들지 않으면서도 내 허점을 웃을 수 있고 그 웃음 뒤에 안전함이 남는지가 중요합니다. 세 번째 곡 Almost Right in New York은 거의 맞았지만 끝내 같은 방향은 아니었던 사랑을 노래합니다. 비가 이름을 지워도 피아노에는 마지막 화음이 남는다는 마음을 담았습니다. Your umbrella by the doorway, my coat drying on the chair. We found every wrong direction just to end up standing there. We were almost right in New York, almost honest, almost brave, like a song that lost its last chord, like a name the rain could save. Sunday leaning on the skyline, morning pale across the floor. I could ask you for a reason, but I know what reasons are for. We were almost right in New York, almost honest, almost brave, like a song that lost its last chord, like a name the rain could save. 지금부터는 방송을 위해 구성한 창작 사연입니다. 실제 제보가 아니라 오늘의 주제를 더 가까이 생각해보기 위한 이야기라는 점을 먼저 말씀드립니다. 한 청취자는 올해 만난 연인과 부산으로 비오는 주말 여행을 떠났습니다. 두 사람은 바다가 보이는 카페와 작은 재즈바를 미리 찾아두었지만 첫날부터 계획이 계속 어긋났습니다. 연인은 젖은 신발과 늦어진 버스 때문에 짜증이 났고 청취자는 빗속의 골목이 오히려 영화 같아 혼자 들떠 있었습니다. 같은 창밖을 보면서 한 사람은 돌아가고 싶었고 다른 사람은 더 걷고 싶었습니다. 재즈바에 도착했을 때 두 사람은 이미 말이 없었습니다. 피아노 연주가 끝난 뒤 연인은 음악이 좋았냐고 묻지 않고 이런 날씨에 왜 여기까지 와야 했느냐고 물었습니다. 그날 크게 다투지는 않았지만 청취자는 처음으로 둘이 같은 여행을 하고 있지 않다는 사실을 알았습니다. 이후 관계는 끝났고 몇 년 뒤 혼자 같은 도시에 다시 갔습니다. 두 번째 여행에도 비가 왔습니다. 청취자는 예전의 연인을 그리워하기보다 그때 자신의 기분만 중요하게 여겼다는 사실을 떠올렸습니다. 아름다운 장면을 함께 보고 싶다는 마음이 상대에게는 강요가 될 수 있다는 것을 늦게 이해했습니다. Rain writes silver on the avenue,
faces blur like memories do. I missed the train, I missed your call. Still your shadow crossed the wall. Stay a little rainy New York night. Keep the window soft with light. If tomorrow changes every view, let this piano remember you. Coffee cools beside my hand. Nothing went the way we planned. A muted horn across the room turns the darkest shade of blue. Stay a little rainy New York night. Keep the windows soft with light. If tomorrow changes every view, let this piano. 사연을 읽으며 낭만은 혼자 완성할 수 있지만 관계는 혼자 연출할 수 없다는 생각이 들었습니다. 내가 사랑하는 분위기에 상대를 세워둔다고 해서 그 사람이 같은 감정을 느끼는 것은 아닙니다. 함께한 사람이 그 순간을 즐기지 못했다고 해서 내 기억까지 거짓은 아닙니다. 다만 내 추억의 아름다움이 상대의 불편함을 지우는 허가증이 될 수는 없습니다. 좋은 여행은 완벽한 일정이 아니라 상태를 묻는 작은 질문으로 지켜지기도 합니다. 조금 쉴까? 다른 곳으로 갈까? 오늘은 여기까지만 할까? 같은 문장이 두 사람을 같은 시간으로 데려옵니다. 상대의 기분을 확인하는 일은 낭만을 포기하는 것이 아닙니다. 오히려 혼자 만든 장면에서 벗어나 실제 사람과 함께 새로운 장면을 만드는 시작입니다. 그날의 청취자는 B를 좋아했고 연인은 B를 싫어했습니다. 문제는 취향의 차이가 아니라 서로 다른 날씨를 견디고 있다는 사실을 말하지 못한 데 있었을 겁니다. 지금 떠오르는 여행이 있다면 장소보다 그때 함께 있던 사람의 표정을 기억해 보세요. 내가 좋아했던 풍경 옆에서 그 사람은 어떤 얼굴로 서 있었는지 천천히 돌아봐도 좋겠습니다. Your umbrella by the doorway, my coat drying on the chair. We found every wrong direction just to end up standing there. We were almost right in New York, almost honest, almost brave, like a song that lost its last chord, like a name the rain could save. Sunday leaning on the skyline, morning pale across the floor. I could ask you for a reason, but I know what reasons are for.
almost brave, like a song that lost its last chord, like a name the rain could save. 개츠비는 가족 앞에서 자신의 취향과 생활을 숨기고 우연히 참석한 파티에서는 다른 사람인 척 상황을 넘기려 합니다. 애슐리 역시 자신이 보낸 하루를 연인에게 온전히 설명하지 못합니다. 사람은 사랑받기 위해 가장 그럴듯한 버전의 자신을 보여주기도 합니다. 하지만 관계가 깊어질수록 그 편집된 모습은 유지하기 어렵고 감춰둔 취향과 두려움이 작은 틈으로 나옵니다. 개츠비가 가족과 나누는 대화는 그가 왜 오래된 뉴욕의 분위기에 집착하는지 다른 빛으로 보게 합니다. 낭만은 취향이면서 동시에 현실에서 벗어나는 피난처일 수 있습니다. 상대를 이해한다는 것은 그 사람의 행동을 모두 용서하는 일이 아닙니다. 다만 이상해 보였던 선택이 어떤 결핍과 두려움에서 왔는지 알게 되면 판단의 속도를 조금 늦출 수 있습니다. 솔직함도 타이밍이 필요하지만 너무 오래 미룬 진실은 상대에게 선택할 시간을 빼앗습니다. 관계를 지키기 위해 숨긴 말이 결국 관계를 가장 크게 흔드는 경우가 있습니다. 비는 화장을 지우고 계획을 흐트러뜨립니다. 영화 속 하루가 끝날 무렵 두 사람에게 남는 것도 준비한 모습이 아니라 예상 밖의 상황에서 드러난 실제 마음입니다. Rain writes silver on the avenue. Taxis blur like memories do. I missed the train, I missed your call. Still your shadow crossed the wall. Stay a little rainy New York night. Keep the windows soft with light. If tomorrow changes every view, let this piano remember you. Coffee cools beside my hand. Nothing went the way we planned. A muted horn across the room turns the dark a shade of blue. Stay a little rainy New York night. Keep the windows soft with light. If tomorrow changes every view, let this piano. 개츠비와 애슐리는 다시 만나지만 이미 서로에게서 너무 멀리 다녀온 뒤입니다. 함께 돌아갈 수는 있어도 같은 기대를 품고 돌아갈 수 없다는 사실이 선명해집니다. 개츠비는 자신이 준비한 낭만적인 주말을 끝까지 복원하려 하지 않습니다. 실패한 계획을 인정하고 자신이 실제로 기다리고 있던 사람이 누구였는지를 받아들입니다. 마지막의 시계는 우연과 약속이 만나는 장소처럼 보입니다. 같은 시간에 도착한 두 사람은 완벽해서가 아니라 서로의 이상함을 이미 알고도 그 자리에 섭니다. 새로운 사랑이 이전 관계의 모든 문제를 자동으로 해결해주는 것은 아닙니다. 영화의 결말은 긴 미래의 약속보다
지금 이 순간 누구와 같은 비를 맞고 싶은가에 답합니다. 우리는 인생의 중요한 선택을 맑은 날에만 하지 않습니다. 준비되지 않은 마음과 젖은 옷, 어긋난 일정 속에서도 자신에게 더 솔직한 방향을 고를 수 있습니다. 네 번째 곡 When the Rain Lets Go는 비가 멈추기 직전의 푸른 새벽을 담은 연주곡입니다. 슬픔이 완전히 사라지지 않아도 다음 길이 보이기 시작하는 순간을 피아노로 남겼습니다. Your umbrella by the doorway, my coat drying on the chair. We found every wrong direction just to end up standing there. We were almost right in New York, almost honest, almost brave. Like a song that lost its last chord, like a name the rain could save. Sunday leaning on the skyline, morning pale across the floor. I could ask you for a reason, but I know what reasons are for. We were almost right in New York, almost honest, almost brave. Like a song that lost its last chord. Like a 이제 처음의 질문으로 돌아가 보겠습니다. 사랑하는 사람과 다른 풍경을 보고 있다는 사실을 우리는 얼마나 솔직하게 인정할 수 있을까요? 같은 취향은 관계를 시작하기 쉽게 만들지만 다른 마음을 설명하고 들을 수 있는 힘이 관계를 더 오래 지켜줍니다. 비는 계획을 망쳤지만 두 사람의 진짜 마음을 더 선명하게 보여주었습니다. 흐린 날이 언제나 나쁜 날은 아닌 이유도 그 솔직함에 있을지 모릅니다. 오늘 들려드린 네 곡은 이 방송을 위해 새로 만든 자작곡입니다. 영화의 영상과 사진, 대사와 음악은 사용하지 않았습니다. 여러분에게도 비 때문에 달라진 여행이나 오래 남은 영화 이야기가 있다면 댓글로 들려주세요. 방송 속의 동의 여부와 익명 희망 여부를 적어주시고 실명이나 연락처 같은 개인정보는 남기지 말아주세요. 매일 밤 11시 영화와 음악이 남는 라디오. 오늘도 기억에 남을 잔상입니다. 편안한 밤 보내세요. Your umbrella by the doorway, my coat drying on the chair. We found every wrong direction just to end up standing there. We were almost right in New York, almost honest, almost brave. Like a song that lost its last chord, like a name the rain could save.
floor. I could ask you for a reason, but I know what reasons are for. We were almost right in New York, almost honest, almost brave, like a song that lost its last chord, like a Rain writes silver on the avenue. Taxis blur like memories do. I missed the train, I missed your call. Still your shadow crossed the wall. Stay a little rainy New York night. Keep the window soft with light. If tomorrow changes every view, let this piano remember you. Coffee cools beside my hand. Nothing went the way we planned. A muted horn across the room turns the dark a shade of blue. Stay a little rainy New York night. Keep the windows soft with light. If tomorrow changes every view, let this piano rain writes silver on the avenue. Taxis blur like memories do. I missed the train, I missed your call. Still your shadow crossed the wall. Stay a little rainy New York night. Keep the window soft with light. If tomorrow changes every view, let this piano remember you. Coffee cools beside my hand. Nothing went the way we planned. A muted horn across the room turns the dark a shade of blue. Stay a little rainy New York night.
Your umbrella by the doorway, my coat drying on the chair. We found every wrong direction just to end up standing there. We were almost right in New York, almost honest, almost brave, like a song that lost its last chord, like a name the rain could save. Sunday leaning on the skyline, morning pale across the floor. I could ask you for a reason, but I know what reasons are for. We were almost right in New York, almost honest, almost brave, like a song that lost its last chord, like a name the rain could save. Your umbrella by the doorway, my coat drying on the chair. We found every wrong direction just to end up standing there. We were almost right in New York, almost honest, almost brave, like a song that lost its last chord, like a name the rain could save. Sunday leaning on the skyline, morning pale across the floor. I could ask you for a reason, but I know what reasons are for. We were almost right in New York, almost honest, almost brave, like a song that lost its last chord,